An Leòmhann, a' Bhuidseach agus am Preas-Aodaich le Teàrlach Staples Lewis, an dara caibideil. Ciad Bhatal Pheadair. Fhad 's a bha an troich agus a' bhuidseach ag ràdh seo, bha na bìobhairean agus a' chlann mìltean air falbh a' coiseachd uair às dèidh uair, mar gum biodh ann an nàdar de bhruadar àlainn. Bha iad air na còtaichean fhàgail às an dèidh bho chionn ùine air ais, agus mun àm seo, bha iad fiù 's air a bhith a' stad agus ag ràdh ri chèile, "Seall, sin agad biorra-crùidein," no "Trobhadaibh, curracan-cuaige," no "Dè am fàileadh milis a tha sin?" no "Èist, nach cluinn thu an uiseag ghrinn a tha sin?" Choisich iad air adhart gu sàmhach, ga ghabhail uile a-steach, a' dol tro raointean solas blàth grèine gu ruige doireachan fionnar uaine agus a-mach a-rithist do ghlacan farsaing còmhraidh, far an robh craobhan àrda ailm a' togail sgàilean na coille fada suas os an cionn, agus an uair sin a-steach do dhlùth-phreasan dhearcan fo bhlàth agus am measg sgiathach far an robh am fàileadh milis cha mhòr cus dhaibh. Bha e air a bhith na iongnadh a cheart cho mòr dhaibhsan 's a bha do dh'Eamonn nuair a chunnaic iad an geamhradh a' sialadh às agus a chunnaic iad a' choille gu lèir ag atharrachadh bho fhaoileach gu cèidean ann am beagan uair na thìde. Agus cha robh fiù 's fios air a bhith aca, mar a bha aig a' bhuidsich, gur e seo a thachradh nuair a thigeadh Aslan a Narnia, ach bha fios aca uile gur e aigesan a bha air geamhradh gun chrìch a chruthachadh, agus leis a sin, leis an tòiseachadh earraich dhraoidheil seo, gur feumadh gun do thòisich rudeigin air a dhol ceàrr, air a dhol fada, fada ceàrr le innleachdan na buidsich. Agus às dèidh dhan àiteamh a bhith ann fad ùine, thuig iad uile nach biodh a' bhuidseach air chomas tuilleadh a coidse-slaodaidh a chleachdadh. Na dheoghaidh sin, chad rinn iad buileach uiread de chabhaig agus ghabh iad fois na bu trice agus fad ùine na b' fhaide. Bha iad uile gu math sgìth mun àm seo gun teagamh. Cha chanainn gun robh iad sàraichte, dìreach mall agus a' faireachdainn mar gum biodh ann am bruadar agus socair nam broinn mar a bhios tu nuair a ruigeas tu deireadh latha fada a-muigh air an tuath. Bha builgean beag aig Susan air an ath-shàil. Bha iad air cùrsa na h-aibhne mòire fhàgail bho chionn greis air ais, oir dh'fheumadh neach-tionndadh beagan a dh'ionnsaigh an taobh cheart, bha sin a' ciallachadh beagan gu deas, a ruigheachd an àite anns an robh Bòrd na Cloiche. Eadhon ged nach b' e seo an t-slighe, cha robh e air a bhith comasach dhaibh leantainn ri gleann na h-aibhne nuair a thòisich an àiteamh, oir leis an t-sneachd sin uile gu leaghadh, cha b' fhada gus an robh an abhainn na tuil, tuil mhìorbhaileach, bheucach, thorannach, bhuidhe, agus bha an t-slighe aca air a bhith fon uisge. Agus a-nise bha a' ghrian a' cromadh, agus dh'fhàs an solas na bu deirge, agus thòisich na flùraichean air beachdachadh air dùnadh. "Chan eil fada ri dhol a-nise," arsa Mister Beaver. Agus thòisich e air an toirt suas tarsainn air còinneach dhomhainn bhog, bha e a' faireachdainn uabhasach math fon casan sgìth, ann an àite far nach robh ach craobhan àrda a' fàs fad o chèile. Dh'fhàg an dìreadh seo aig deireadh latha a bha gu math fada a' chlann agus an anail nan uchd. Agus dìreach nuair a bha Lucy a' gabhail iongnadh an ruigeadh i am mullach gun fois a ghabhail fad ùine a-rithist, bha iad gu h-obann aig a' mhullach. Bha iad air faiche ghrom fhosgailte anns am faodadh tu coimhead sìos air a' choille, a' sgaoileadh a-mach cho fad 's a chitheadh do shùil air gach taobh, ach a-mhàin dìreach mun coinneamh. An sin, fad air falbh dhan fhear, bha rudeigin a' boillsgeadh 's a' gluasad. "Ò, a bhalaich," arsa Peter ri Susan, "a mhuir!" Ann an deis-mheadhan a' mhullaich fhosgailte seo bha Bòrd na Cloiche fhèin. 'S e leac mhòr fhuaraidh a bh' ann de chloich-shlèibhe air a suidheachadh air ceithir carraighean cloiche. Bha i a' coimhead gu math aosta, agus bha i air a còmhdach gu lèir le loidhnichean agus ìomhaighean a bhuineadh, is dòcha, do litreachadh seann chànain. Bha iad a' cur iongnadh ort nuair a choimheadeadh tu orra. B' e an ath rud a chunnaic iad pàillean na sheasamh air aon taobh dhen fhaiche. Pàillean mìorbhaileach a bh' ann, agus gu seachd àraid an-dràsta le solas dol fodha na grèine a' bualadh air, le taonnan de stuth air an robh coltas sìoda buidhe, agus còrdan corcair, agus cìobannan ìbhri. Agus shuas gu h-àrd os a chionn bha bratach air crann, le leòmhann dearg ruileamnach, 's e a' crathadh sa ghaoith a bha a' sèideadh nan aodainn bho thaobh na mara thall. Fhad 's a bha iad a' coimhead air a seo, chuala iad nuallan ciùil air an taobh dheas, agus a' tionndadh ris, chunnaic iad an nì a bha iad air tighinn a dh'fhaicinn. Bha Aslan na sheasamh, an teis-meadhan buidheann de chreutairean a bha a' seasamh timcheall air ann an leth-chearcall mar gum biodh gealach ùr. Bha mnathan-craoibhe ann, agus mnathan-tobair ann, doire-òidhean agus aibhnigean a b' àbhaist a bhith orra anns an t-saoghal againne, le innealan-ciùil teudach, b' iadsan a bha air an ceòl a dhèanamh. Bha ceithir centaur mòr ann. Bha am pàirt a bha na each, mar each-tuathanais mòr Sasannach, agus bha am pàirt a bha na dhuine coltach ri fàmhar brèagha sòlaimte. Bha cuideachd aon-adharcach ann, tarbh le ceann duine, peileagan agus iolaire agus madadh mòr. Agus làimh ri Aslan fhèin bha dà liobard nan seasamh, aon aca a' giùlain a' chrùin agus am fear eile a shuaicheantas. Ach a thaobh Aslain fhèin, cha robh fhios aig na bìobhairean, no aig a' chlann, dè dhèanadh iad, no dè chanadh iad nuair a chunnaic iad e. Tha daoine nach robh ann an Narnia uaireannan a' smaoineachadh nach urrainn do rud a bhith math agus uabhasach aig an aon àm. Ma bha a' chlann riamh den bheachd sin, chuir an sealladh seo às dha. Oir nuair a dh'fheuch iad coimhead ann an aodann Aslain, chan fhaigheadh iad ach sealladh dhen mhuing òrach agus na sùilean mòra rìoghail sòlaimte uile-bhuadhach, agus an uair sin cha b' urrainn dhaibh coimhead tuilleadh, 's chaidh iad air chrith. "Theirig air adhart," arsa Mister Beaver fo anail. "Cha tèid," arsa Peter fo anail. "Thusa an toiseach." "Cha tèid. Mic Dhàmhaidh air thoiseach air beathaichean," fhreagair Mister Beaver fo anail. "Susan," arsa Peter fo anail. "Dè mu do dheidhinn-sa? Na mnathan air thoiseach." "Cha tèid, is tusa as sine," arsa Susan fo anail. Agus gun teagamh, mar a b' fhaide a chùm iad orra mar seo, b' ann a b' an-shocraiche a bha iad a' faireachdainn. Mu dheireadh, thuig Peter gun robh e an urra ris fhèin. Tharraing e a chlaidheamh agus thog e ann am fàilte e, 's e ag ràdh ri càch ann an cabhaig, "Thugainn sibh gu sgiobalta!" Agus choisich e suas dhan leòmhann agus thuirt e, thàinig sinn, Aslan. Fàilte ort, a Pheadair mhic Àdhaimh, arsa Aslan. Fàilte oirbh, Susan agus Lucy, nigheanan Eubha. Fàilte, a Bhìobhair agus a bhruidhinn-bhìobhair. Bha a ghuth domhainn, beairteach agus chiùinich e iad air dhòigh air choreigin. Bha iad a-nise a' faireachdainn toilichte agus aig fois, agus cha robh e a' faireachdainn mì-chomhartail a bhith nan seasamh gun ghuth a ràdh. Ach càite a bheil an ceathramh fhear? dh'fhaighnich Aslan. Dh'fheuch e ar trèigsinn agus chaidh e ann an tobha leis a' bhuidseach ghil, arsa Mister Beaver. Agus an uair sin thug rudeigin air Peter a ràdh, B' e mo choire-sa a bh' ann gu ìre, Aslain. Bha mi feargach ris agus tha mi a' smaoineachadh nach do chuidich sin agus gun do chuir e iomrall air. Agus cha tuirt Aslan guth airson a leisgeul a ghabhail, air neo airson coire a chur air, agus sheas e a-mhàin a' coimhead air le shùilean mòra neo-chaochlaideach. Agus shaoil a h-uile duine nach robh càil ann ri ràdh. Mas e ur toil e, Aslain, arsa Lucy, an gabh càil a dhèanamh airson Eamonn a shàbhaladh? Thèid gach nì a dhèanamh, arsa Aslan, ach dh'fhaodadh e bhith nas duilghe na shaoileadh tu. 'S bha e na thost an uair sin fad greis. Thuige sin, bha Lucy air smaoineachadh cho rìoghail agus làidir agus sìtheil 's a bha aodann a coimhead. A-nise, bhuail e oirre gun robh e a' coimhead brònach a bharrachd. Ach an ath mhionaid, cha robh sgeul air a' choltas sin. Chrath an leòmhann a mhuing agus bhuail e spògan ri chèile. Spògan uabhasach, smaoinich Lucy, mun robh fios aige ciamar a mhaoladh e ìnean, agus thuirt e, San eadar-ama, deasaicheamaid an ròic. A bhritheamhan-uasal, an toireadh sibh nigheanan Eubha dhan phàillean agus dèanaibh frithealadh orra. Nuair a dh'fhalbh na h-ìghnean, chuir Aslan a spòg, bha e gu math trom, ged a bha e air ìnean a mhaoladh, air gualainn Pheadair agus thuirt e, Trobhad, a mhic Àdhaimh, agus bheir mi dhut sealladh fad às den chaisteal far am bi thu nad rìgh. Is chaidh Peter le chlaidheamh fhathast na dhòrn còmhla ris an leòmhann gu taobh an ear a' mhullaich. An sin, bha an sealladh a b' àille mun coinneamh. Bha a' ghrian a' laighe air an cùlaibh. Bha sin a' fàgail gun robh an dùthaich gu lèir na laighe ann an solas an fheasgair, coilltean agus beanntan agus gleanntan agus a' snàigeadh bhuapa mar nathair airgid bha ceann shìos na h-aibhne mòire. Agus seachad air seo, mìltean bhuapa, bha a' mhuir, agus seachad air a' mhuir, bha an t-adhar. Làn sgòthan a bha a' tionndadh ròs-dhearg ann an solas laighe na grèine. Ach dìreach far an robh dùthaich Narnia a' coinneachadh ris a' mhuir, gu dearbh aig beul na h-aibhne mòire, bha rudeigin dealrach ann air mullach cnocain. Bha e dealrach oir gur e caisteal a bh' ann, agus gun teagamh bha solas na grèine a' boillsgeadh bho na h-uinneagan gu lèir a bha mu choinneamh Pheadair agus ri aghaidh na grèine. Ach do Pheadar, bha e coltach ri rionnag mhòr na sìneadh air an tràigh. Sin, a dhuine, arsa Aslan, Cathair Paravel. Nan ceithir rìgh-chathraichean. Aon dhiubh anns am feum thu suidhe nad rìgh. Tha mi ga shealltainn dhutsa, oir gur tu an ciad-ghin, agus bidh tu nad àrd-rìgh thar chàich. Agus a-rithist, cha tuirt Peadar guth, oir aig a' mhionaid sin, bhris beucadh neònach an tost. Bha e mar dhùdach ach na bu mhine. Is e sin còrn do pheathar, arsa Aslan do Pheadar ann an guth ìseal. Cha mhòr nach crònan. Mura bheil e mì-mhodhail smaoineachadh air leòmhann a' crònain. Cha do thuig Peadar an toiseach, ach nuair a chunnaic e na beothaichean eile uile nan leum air thoiseach orra, 's a chuala e Aslan ag ràdh le crathadh a spòig, "Air ais leibh, leig leis a' phrionnsa a chliù a chosnadh," thuig e an uair sin, agus chaidh e na dheann-ruith dhan phàillean, agus ma choinneamh an sin, bha sealladh a b' uabhasaiche. Bha na doirbh-òidhean agus na h-aibhnigean air an sgapadh air gach taobh. Bha Lucy a' ruith ga ionnsaigh cho luath 's a leigeadh a casan beaga goirid leatha, agus a h-aodann cho geal ri pàipear. An uair sin chunnaic e Susan na leum a dh'ionnsaigh craoibhe, ga slaodadh fhèin suas agus biast mòr liath an tòir oirre. Bha Peadar an toiseach an dùil gur e mathan a bh' ann. Chunnaic e an uair sin gun robh e coltach ri Alsatian, ged a bha e fada na bu mhotha na cù. Thuig e an uair sin gur e madadh-allaidh a bh' ann. Madadh-allaidh air a chasan deiridh, a chasan toisich suas ri stoc na craoibhe, a chraos fosgailte agus a' toirt glàmhadh orra. Bha a chalg air a dhruim na seasamh dìreach. Cha robh Susan ach air an dàrna meangan mòr shuas a ritheachd. Bha aon chas an crochadh sìos aice gus nach robh i ach òirleach no dhà os cionn nam fiaclan cunnartach. Bha Peadar a' gabhail iongnadh carson nach do dhìrich i na b' àirde no co-dhiù nach do ghabh i grèim na b' fheàrr. Thuig e an uair sin gun robh i an impis a dhol na laigse agus nan cailleadh i a mothachadh gun tuiteadh i. Cha robh Peadar a' faireachdainn ro ghaisgeil. Gu dearbh, 's ann a bha e a' faireachdainn gun robh e a' dol a chur a-mach. Ach cha robh sin a' dèanamh diofar a thaobh na bh' aige ri dhèanamh. Ruith e dìreach suas a dh'ionnsaigh na bèiste agus thug e slaic le chlaidheamh air a chliathaich. Cha do ràinig a' bhuille sin madadh-allaidh. Thionndaidh e mar an dealanach, a shùilean nan lasair agus a chraos fosgailte le beuc feargach. Mura b' e gun robh e cho feargach nach robh dol às aige ach beucadh, bha e air Peadar fhaighinn mun amhaich ann am fideadh. Mar a thachair, agus ged a thachair seo cho luath 's nach robh cothrom smaoineachaidh aig Peadar, bha de dh'ùine aige na chromadh gus a chlaidheamh a shàthadh eadar a chasan toisich a-steach na chridhe. Bha an uair sin ann tiotan uabhasach tro chèile mar gum biodh ann am breislich. Bha slaodadh is tarraing ann agus bha e mar gun robh am madadh-allaidh eadar a bhith beò 's a bhith marbh agus sgnog fiaclan a' mhadaidh air mala Pheadair agus bha a h-uile nì na fhuil 's na theas 's na mheadhan. An ath mhionaid, bha a' bhèist na laighe marbh, agus bha Peadar air a chlaidheamh a tharraing às a' bhrùid, 's bha e a' suathadh an fhallais bho shùilean. Bha e dìreach claoidhte. Às dèidh greis, chrom Susan às a' chraoibh. Bha i fhèin agus Peadar caran air chrith nuair a thachair iad, agus cha chan mi nach robh pògan is caoineadh air gach taobh. Ach ann an Narnia, Cha mhiste duine sin. "Faire, faire," arsa Aslan. "A sheantairean, iolairean, chì mi madadh-allaidh eile anns na dlùth-phreasan. Seallaibh, air ur cùlaibh. Tha e dìreach às dèidh teicheadh. Às a dheoghaidh a h-uile duine agaibh. Bidh e a' dèanamh air a' bhana-mhaighstir. Seo ur cothrom lorg fhaighinn air a' bhuidsich agus cobhair a dhèanamh air ceathramh mac Dhàmhaidh." Agus anns a' mhionaid, le faram ladhran agus bualadh sgiathan, rinn mu dhusan dhe na beothaichean a bu chlise a-mach dhan dorchadas a bha a' tòiseachadh air an cuartachadh. Thionndaidh Peadar is anail fhathast na uchd agus chunnaic e Aslan faisg air làimh. "Dhìochuimhnich thu do chlaidheamh a ghlanadh," arsa Aslan. Bha seo fìor. Dh'èirich ruadh ann an aodann Pheadair nuair a chunnaic e an lann soilleir agus e làn fala agus bian a' mhadaidh-allaidh. Chrom e agus shuath e air an fheur e gus an robh e cho glan ri glan, agus an uair sin air a chòta gus an robh e cho tioram ri tioram. "Sìn dhomh an claidheamh, a mhic Dhàmhaidh," arsa Aslan. Agus nuair a rinn Peadar seo, leig Aslan an lann air a ghualainn agus thuirt e, "Èirich, a Shir Peadar, milleadh madadh-allaidh." Agus ge bith dè thachras, na dìochuimhnich a-chaoidh do chlaidheamh a chumail glan.